Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík Jun 2018, mongolbaror hóbor. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surkí. Hókumotor modot loi Mog ókkole dargúa banar Ruáingar mozbut gór ókkol. UN or nuwa nomainda Ruáinga ókkole dol óiye de híyanot Mog partir narazi. Arkanot dhosára solafira gorí fare de mahól toiyar nóti, namumkin Ruáinga wafesir. Toitta táke de Ruáinga ókkolottu dóñk lagai thiañ usól, ar kessú Ruáinga ókkolore mayakat dhahai loi zai táhati. Bidecór hóboror surkí. Házar házar manúic begór Yomonor Hudaidat larái zari tákonor zoriya. Hóboror kúlasa. Mongdor doine adde uttore bec abadi Ruáinga elaka accíl de, kintu hókumotor militari ókkole elaka sáf gorár nam di Ruáinga ókkolor uore ektorfiya kúni hamla gorí faragór furai sái bana félai de híyanolla manúic táki nofari Bangladecót zai sáhara luwa goi foijjé. Elaka hínottú Ruáinga ókkol hom goríbar fúañti fúañti Arkanor oinno zagattú Mog ókkol aní buwá gorai diyé de hítara hókumotor BGP, militari adde lunthíngor modot loi gom gom Ruáingar gór ókkol báñgi dargúa banai félar buli Mongdottu hoiyé. Gelda hailla BGP adde Mog ókkole Mongdor uttoror Cílhalir Borfarat WFP r gudam accíl de hínor gasgusóla adde Nurul Hasan bin Sultan Ahmodor góror gasgusólagín dargúalla buli hoi áñça loi giyói buli Mongdottu Arbicenot hoiyé. Héndilla gelda cónibar idor dino manúic id foitto niyolil de ottót Cílhalir hálor mukót asé de BGP r gáñçittu sózon loti BGP Cílhalir mazór farat góli maincór gom gom falong, almali ókkol báñgi loi giyói buliyó hoiyé. BGP híine hámica farat túramura Ruáinga ókkol asé de hítarar dháke dhuke zai ocánti gorí manúic híinoreyó farattú niyolai dibolla kucíc gorédde buli Mongdottu hoiyé. UN Secretary General Antonio Guterres e Bormalla UN hás nomainda mokoror goijjé de híbaye dudinna oficial sófor loi Arkanot giyé de héçe gelda hailla binna Mongdot foóñiccé. Hókumotor zimmadar ókkole rahábari gorí híbare Mongdor uttorer Bam Tomburut Ruáinga wafes goríbolla gáñthi baindé de héçe adde wafes óibo de Ruáinga ókkolore toitta rakíbolla sórfoidde bilot kemp ókkol baindé de héçe loi zai daháiye. Kintu arek motto zero pointot Tokiyot óiye de Ruáinga ókkolor héçe zai tarár hálot ókkol fusál goijjé, ziínoré zero pointot táke de janab Dil Muhammode buzái diyé. Zero pointor Ruáinga ókkole UN or nomaindare tará duk fadde híin adde taráttu decóittar hók fai wafes Arkanot zaito mone hoódde híinor hotá kúlasa buzáibolla saiyérar UN or nomaindare Bormar hókumotor zimmadar ókkole Ruáingar hotá furusa fúinto nodi dhahai loi giyói buli zero pointottú janab Dil Muhammode hoiyé. Kintu arek motto híbare Boli Bazarot adde Mongdor doine Nolboinnan Nuafarar loi zai kessú Ruáinga ókkol loi dola gorí Mongdor thonot ar kessú Hindu ókkol loiyó dola goijjé de híyan zana giyé. UN or nuwa nomaindaye Ruáinga ókkol loi dola óiye de híyanot Mogor siyasi parti ANP r General Secretary ye kucá zahér goijjé. Arkanor insani hókor hálotore kúlamela saásita goríbolla Bormar hókumote baáror insani hókor tonzim ókkol loi át milai ham nogorédde híyanolla dec bidecór somaj ókkole Arkanor hálot hoddúr solédde híyan zani nofarér buli UN Human Rights Commission or zimmadar Zaid Ra'ad Al Hussein e hoiyé. Arkanot koum forók gorá hótom gorí dhosára soli fare de mahól toiyar nóti Ruáinga ókkol wafes Arkanot zonnan namumkin buli UN Human Rights Council ot 30 Octobaror mujlis goijjé de híbat Zaid Ra'ad Al Hussein e hoiyé. Arkanot insaniyotir hélaf jurum ókkol óiye de híinoré Bormar hókumote nize baze tahakik goríbo hoileyó híinoré duniyaye kobul gorí fare de tokkat nofoóñsibo buli Zaide mujlisot hoiyé. United Nations High Commissioner for Human Rights, OHCHR, UN or hás nomainda Miss Yanghee Lee adde fact finding mission ore Arkanot góilto node de híyane Arkanot bicí insaniyotor hélaf jurum ókkol óiye dé híyanore dec bideci somajottu aró bicí cubá lager buli hoi Arkanor hálotore tará dháhottu nozor di sár buliyó Zaid Raad Al Huseine hoiyé. Ar Bangladecor hókumote Ruáingga ókkolore modot goríbolla baáror NGO lla rasta kúla raikké dé híyanor hotá yó zikir gorí Bangladecor cúkuriya yó adai goijjé. Gelde bosór Bormar hókumote Ruáingga ókkolor uore moti hámla gorí ocimana zulum goijjé dé ottót honó Ruáingga ek zagat táki nofari jan basaibólla lorasora gorí kessú Bangladecót sáhara loilé goiyó, ar kessú dhákor dhukór farat zai Tokiyot óilde asé. Héndilla Busidongor Fuimalitó kessú manúic oinno mikkáttu zai Tokiyot óiye dé hítarattú jan basaibólla hoi lorasora goijjé dé híbat kessú maincóttu Bangladecót zai sáhara logói foillé yó, ar kessú ek farattú arek farat zai táki gilde asé. Héndilla Busidongor Fuimalitó kessú manúic oinno mikkáttu zai Tokiyot óilde asé. Tokiyot óiye dé manúic híinottú farar 100 góror zimmadar Abul Husenor fuaye 50,000-ottu 1 lákor dóre thiañ tulór buli farattú hoiyé. Thiañ di nofaillé gór híinottú niyoli zaibólla dóñk lagaiyé buliyó hoiyé. Héndilla Busidongor program ompátu 100 góror mazí Sóiyod Kasimor fuaye farat toitte táikke dé hítarattú gór fise 50,000-ottu 2 lákor dóre thiañ tulór buli hoiyé. Ekí hotá híbiye yó thiañ di nofaré dé hítarare góttu niyoli zaitogói hoiyé buliyó Busidongottú hoiyé. Farat manúic ham horos ya amodoni gorí hái nofaredde zagat farar 100 góror zimmadare thiañ magedde híin farar maincóttu dibolla bóro giyói buliyó hoiyé. Mosibotot fori toitta sáhara loiyé dé Ruáingga híinottú gór fise thiañ tulódde híin nogorón sá buli Busidongottú Ruáingga ekzone 100 góror mazí híinore mocora diyé. Arek dháhottu Busidongor thonor 5 nombor Rekkua hoóde Nuafarattú háñtzon foijjonto moulovi sáf ókkolore maiyakat dhahai loi zai farat hóraf manúic aiccé hoódde fúna giyé. Zodi farat honó hóraf manúic aiyé dé óile hókumotor hañsé hóbor hoó foribó hoi tahakid gorí duñrai diyé buli Busidongottú hoiyé. Bidecor hóbor. Fosim Yomonor Hudaida elakat Saudi ettahadi fouzadde Iranor sáñt loi larái goredde Hutir larái bas ókkol loi laráir lattá soledde híyanolla 26,000 foijjonto am Yomoni manúic gór sára óiye buli UN Secretary Generalor hotá hoibar ejazot asé dé híbaye hoiyé. Saudi ettahadi fouzadde Hutir mazé larái soledde híbat 5,200 femilit 26,000 manúic gór sára óiye dé buli hoiyé. Zodi larái zari táke dé óile begór maincór gona aró barit faribó buli hoi húciyari di hoiyé. Ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.